Maluhod po ang gabos para po sa pagnubina kay Nuestra Señora de Salvacion. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Pagsulusol nin kasaalan, kagurangnan kong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin tao man na totoo, kagibo asin kagtubos niya mo, nagsusulusol akong gayo nin tudok na pagsulusol, nin pagkasala ko sa imo. Huli kan sinanglita na pagka-Diyos mo, asin huli ta na mo tantaka, orog sa gabos. Kaya naguhulaw ako, nin totoong paghulaw, nin dain na may pagkasala liwat, asin yung paglikay kuman kan mga pag-alaman, asin gabos, ni pagkakasala ko sa imo. Naguhulaw naman ako, nin pagkumpisal, asin yung pag-utob kuman, kan mga penitensya na itinutugon sa ko, nin pagkukumpisalan kun Padre. Tara kagurangnan kong Diyos, idinudulot ko sa imo ang buhay ko, asin ang gibo ko, patin ang mga sakit ko. Tabayad ko iyan kan mga kasaalan ko gabos, asin nananarig na gayo ako kan pagkaherak mong daing kasagkoran. Tay papatawad mo sa ko iyan, huli kan mahal mong dugo, patin kan pagkagadan mo sa krus, asin ta itatao mo sa ko, ang mahal na grasya mo na iyong ikong ikalikay sa maraot, asin ikapagpadanon sa marahay, sagkod sa pagkagadan ko. Amen. Himno. Bukahon mo, Senyor Diyos, ang nguso niya mo gabos, sa pag-omaw ni pagbantog, kanaran mong narungurog, ang puso mi hugasan man kandigdang mga kasalanan. An huna-huna siring man sa gibong may pag-alaman, asin papalaadon mo ang puso ng mga tao, sa pagkamot sa imo, kan pangaji ng rosaryo. Kan maliputok mong ina, si Virgen Santa Maria, asin papagkanigo ang madangog ang pag-agagha. Ang samuyang pag-apod sa imong aking si Jesus, sa atubang mumabantog sa gabos pang mga santos. Huling kasanto-santusan, ang aki mong sinanglitan, ang pagka-Diyos kasaruman, ng Espiritu Santong mahal. Kamong mga nabubuhay, asin nagahade man, sagkod sa daing kapinunan, asin daing katapusan. Pamibi sa gabos na aldaw, o daing kasagkura na ilaw, ama kan ikaduwang persona, ilaw na sinanglitan, sinasamba ko sa bilog na kapakumbabaan, asin pinapasalamatan ninin daing katapusan, huli kan pagwaras mo, patin pagbuktak ki Maria, na totoong ginibo mo sa pinagkaniguan na kamahalan. Liwanag asing kahalangkawan sa pagkainang totoo kan buktong mong aki, inang kasanto-santusan asin bantog na esposa kan Espiritu Santo. Magdalita ka, mahal na Reyna, nipagwaras mo ang sa imong mga biyaya, asin kahirakan mo man ang mga parakasala, tanganing makabalik sa grasya, ning kagurangnan ng Diyos, tanganing iyong magdanay sa mo sa pagkagadan. Kahirakan mo man ang mga nagsasamba sa mga anito asin sa mga heriyas na magkamidbid kan totoong karahayan, patin ikahirak mo sa muya ang sa mong hinahagad kaining novena. Kung magkakanigo sa mahal na Diyos, asin sa galang na makuri sa imo. Amen. Dalit. O maliligo na prinsesa, aki kan Diyos Ama, pinagpataratarakan ni Gabriel pagsugua, ang aking bugtong kan Diyos sa imong tulak nag-eero. Pinili kang pinaurog sa mga babae gabos. Pag-umawon ang Ama, ang aki, patin Espiritu Santo. Sering kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. O kabanal-banaling Birhen Maria, mantang ika pinagkanigo na ina kan aki ning Diyos na daing kasagkoran, na itinao sa imo ang pagkamidbid asin kaliwanagan, na kinakaliwanag mo sa bilog na kalangitan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, napaliwanagan mo kami, ngunya nabuhay pa asin sa oras na samong pagkagadan. Asin tawan mo kami nin bagsik na sukat ikatumang niya mo sa mga kaiwal nin samong kalag. Tanganing dai kami mapanguyog, umadayaan ka sa indang mga pagsugod, asin magsari giraray sa samong pagtubod, sa mahal na Diyos, asin pagkamuot sa imo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo,
Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O palada na Maria, esposa kan Espiritu Santo, pinagpataratara ni Simeon asin ni Ana, inuumaw kan daing siring kan mga pastores sa Belen, malinaw urog sa salmi ang sa imong pagkaberhen. Pag umaw na naman ang aki asin Espiritu Santo, Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. o kagurangnan niya mong kasanto-santosan ni Virgen Maria, Pinili ka ni Diyos na daing kasagkuran. Nakikimahera kami sa imo, na daing mo kami suhayan sa oras din sa mong pagkagadan, na ipaharayo mo sa mo ang tibaan ng kapangyarihan nin sa mong kaiwal. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo, pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O ina kan Diyos aki, babaeng orog kabini, paggalang man ibinati ni Isabel si imong ani. Ikaan orog kapaladan sa gabos kaining kinaban, pinili ka na iid kan aki kan Diyos na mahal. Pag umawan ang Ama, ang Aki, asin ni Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. O Virgen Maria, huli ta ika ang piniling esposa na namumutan kan Espiritu Santo, asin ta pinapano kaning grasya, siring man ay kinakahirak mo sa oras sa muyang pagkagadan, na ipagwaras mo ang kalagnya, ang mga namahamiso na pagkamuot, tanganing humamis sa mo ang tibaad ng mga sakit digdi sa daga. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming makasalan, ngunyan isin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. O simbahan na mapalad ni Santissima Trinidad, ilaw ka na maliwanag, ilawi ang samong kalag, ikaan ilaw, ina ako paliwanagan kang grasya mo, ang puso nin mga tao, butungan na mapasa imo. Ama niya mo na iyong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawado mo kami sa samong mga makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mga babayi gabos, asin orog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pag umawa ng Diyos Ama, ang Diyos Aki asin Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi sa ikaduwang aldaw, o Reynang nangungurog sa kabana kamahalan, inidkan kan totoong karahayan, o inang urog kabanal, huna-hunaon mo kagurangnan, nahuli kan dakulaming pagtubod, pagsarig asin pagkamuot, na inapod kanyamo. Siring ki Santa Isabel, na urog ka mapalad sa gabos ng mga babae, asin ginagalangan kan Santa Iglesia, huli ta ika ang nakadaog kan mga herehiyas, asin ika man ang nakaliwanag sa kadikluman ng banggi. Magdalita ka ngani na pagkamiton mo kami nin sarong buhay, pagkaminiton mo kami nin sarong buhay, na pagtubod na mamidbid niya mo ang kasalan, asin tanganing mapagsulsulan niya mo, asin pagtangisan digdi sa daga, patin ngapit malinig duman sa atubangan mo. Amen. Ama niya mo na iyong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, simpatawaran mo kami sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang tang Diyos siya sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babayi gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na akong si Jesus. Santa Maria, Ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga makasalan, ngunyan asin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pag-umawon ang Diyos Ama, Diyos Aki, pati ni Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, ngunyan isin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Gozos que ni Nuestra Señora de Salvación. Berhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, napaalaw na sumirong, magdalita mong lilingyon, ilaw mo ang linalaom sa mga sakit simong surugon, Ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, ilaw ka sa kalangitan ng Angeles kabanal-banalan, sa mabagsikon mon ngaran, ang infierno tinatakigan, minasarig ang kinaban sa pagsurog mo pagtabang. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilaw kang panuning grasya, burabod na pararanga, apostoles, patriarkas, gabusi mo na ginhawa, ngaran mo apdon misana, pagtabang mo nakikita. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilaw kang panunimbagsik ang ehersito sa langit, an infierno, an infieles, sindagabos na nanakig, masabi ang simong bagsik, urog na sa nananarig. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilaw kang nakakabangraw sa lawoding kadagatan, ang tawong nagsasakay, kunyaon sa kahandalan, umapod simong pagtabang, daing liwag, maaagaw. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilaw ka nin mga Kastilyo, ang pagsurog, pagtabang mo, ang nakakusog na gayo, urog na ang mga diboto, ang umapod kan ngaran mo, dainanggad maano. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilaw kang makakaagaw sa gabos na pag-alaman, urog pa sa kabuyuhan, masabi ang sa imon ngaran, makakaligtas giraray, minsan ang napapandugan. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilaw ka sa puso nin tawo na namumuot sa imo, harigi kang gapong gayo na minsan suhay sa imo, magbabalik na totoo kung pagsurog kan ngaran mo. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilawi kan simong bangraw, kaming mga makasalan, kan simong manto sangkuban, harituguting masuhay, kundi umibang mag-omaw, duman sa kamurawayan. ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon, Ilawi kan simong pag-ampon, asin pagkamahiherakon, magdalitang padanayon, taiyuming linalaom, ang bagsik ning Diyos na poon, mga maluya, rangahan ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan ang mga kapadean, dangugaan ang mga babaeng devoto sa imo, asinan sa imong tabang mamatayan kang gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti akong makapag-omaw sa imo, Berhen de Salvacion. tawan sa mo ang bagsik laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugon, andanay na karahayan sa hawak asin kalag. Sa tabang ni Maria, Berhen de Salvacion, Ina ni Cristo, Ina kan Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan, ngunyan na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Cristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gawi nin pagdusay. Berhen, inang Berhen mapag-ampon, ina kan Diyos, ipinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, 12 gatos na tauna na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang na mga milagro para sa karahayan kan sa imong mga kalag. Iwinawaras mo sa mo, puon ika-apudon asin arangon mi sa ngaran na Berhen de Salvacion. Idinudusay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panuukaning grasya asin kagayonan, ika ang panalilingan nin sa mong mga pamilya, halean sa muyang mga banwaan, ang mga maraot na gibo kan demonyo, asin gibuhan sa mong runa, na paraiso ning kabanalan ng Kristiyano. sa irarong kan sa imong pag-ampon,
buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminuotan nin mag-agom, an edukasyon kristyano nin mga aki, an espiritu nin pamigbi, asin ang gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin ang nangako na halion mi an ano manalaban sa tubo nin Diyos, urog na sa laong nin matrimonyo kristyano. Suruga asin ampuna ang mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan, likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautungan ni buot. Sangkubikan sa imong manto, ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyonin sa mga rugari, ang gabos niya mong panghingawa, ang samong kabuludan, asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan sa mong kabuhayan. Sa bagsikan sa imong tabang, pamibig asin pagsurog, magdanay lugod kami sa pagkamo, asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan kan Ama, kay bakan aki, asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahari, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Sa ngarang kan Ama, kan aki, asin Espiritu Santo. Amen.
debosyon sa mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, originally po ay nagsimula sa Palermo, Sicily, Italia, noong 1722. So alam po ninyo, hindi po pangalan niya sa Señor de Salvacion. Ang pangalan po niya doon sa Palermo, Italy ay Madonna del Lume. Nagsimula sa isang misyonaryo na Jesuita. Ang pangalan ng misyonaryo nito ay si Don Antonio Genovese, isang masigasig at banal na misyonero doon po sa isla ng Sicily. Ang kanyang pagmimisyon, ang naging estilo niya, magdadala siya ng imahe ng crucifix. Pero sabi niya, gusto rin niya magdala ng imahe ng mahal na ina. Pero di niya alam kung anong klaseng imahe at kung anong titulo. Kaya sinangguni niya sa isang banal na babae na kilala din na pinapakitaan ng mahal na birhen. So, tinanong niya ni Father Genovese na pwede bang tanungin mo ang mahal na ina kung anong imahen at pangalan na gusto niyang dalhin ko habang ako nag-mission sa lugar na ito. Isang misa, bago magkomunyon, ay nagpakita yung mahal na birhen, nagkaroon ng ecstasy, yung pious woman. At nagpakita ang mahal na birhen. Ang sabi ng mahal na birhen, gusto niyang makilala sa pangalan ng Madonna del Lume, no? Ina ng kaliwanagan. At yun na nga po, kung anong nakita, sabi ng mahal na birhen, anong nakita mo, ito yung ipinta mo sa tela. At yun na nga po nangyari, na ipinta sa tela, pero alam po ninyo, dalawang beses na pininta kasi yung una rineject kasi hindi faithful sa gusto ng mahal na birhen yung pinakita sa visionary. So, yung ikalawa po, na-approve na, at ito na po yung nakikita rin po ninyo, malapit na malapit yung nakikita po ninyong imahen sa Cainta, Rizal, sa dambana ng Ina ng Kaliwanagan. So, 1722, dumating sa Pilipinas sa pamamaraan ng mga misyonerong Jesuita. 1727, 5 years lang, nakarating na sa Pilipinas. Nakarating sa Bicol noong 1776. 1776, ang puruan, ang tawag sa kanyang ay Kagnipa. Dahil daw maraming lipa dito. Ito po ay parte, bisita ng buhi. Under po ito ng mga Fransiskanong misyonaryo. Noong panahon na iyon, may isang tenant ng pangalan si Mariano da Cuba. At nung lininis niya yung pag-aari na lupain ni Don Silverio Arcilla, puto niya yung isang kahoy doon na kalpe. At napagmasdan niya ilang araw na hindi namamatay yung kahoy. Kahit putol na siya. At rineport niya ito sa may-ari, si Don Silverio. At si Don Silverio, sinangguni naman niya ito sa kanyang parish priest sa buhi. At ang pangalan noon ng parish priest niya ay si Padre Manuel Turalba. At ang advice sa kanya, gumawa ka ng imahen dyan ng mga santo kasi yung kahoy milagroso. At yun din nga pong ginawa at inutos niya sa isang sculptor ng pangalan, sabi sa tradition ay si Bagakumba. At 3 imahen po ang nagawa doon. At isa doon po si San Antonio de Padua. Ang pangalawa po ay si Nuestra Señora de Soledad. At ang pangatlo po si Nuestra Señora de Salvacion. Ngayon po, yung dalawa po na andoon sa buhi Camarines Sur. At ito naman po, si Nuestra Señora de Salvacion ay ibinigay po sa Puruan. At alam po na naman natin kung bakit kaligtasan kasi si Jesus na anak niya ang manliligtas. Ina siya nang nagliligtas sa atin. At by experience din and tradition, yung mga tao, maraming karanasan na pag tumatawag sila sa mahal na birhen, sila ay nagmamakaawa na iligtas sila siguro sa bagyo, paglubog sa dagat, o sa mga noong panahon, yung pagsalakay ng mga pirata. Kasi yung Huruan na sa may dagat, yung Albay sa may dagat, very prone sa pagsalakay ng mga pirata. At yung mga tao ay magdarasal, tatawag sa mahal na birhen, iligtas mo kami. At dahil din doon, tinawag na siya sa titulo na Nuestra Señora de Salvacion.
Maray na hapon po, banwaan ng Diyos. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan para sa ikaduwang aldaw, para sa kaumawan sa kapiyastahan ni Nuestra Señora de Salvacion. May kasabay po ang pasasalamat kan mga minasunod. Arian Rochelle, Divine Mercy Apostolate, Sugod Bakakay Chapter, Biraket Family, Josephine Contigno and Family, Savers Fuel, Veronica Sam, Eloisa Olia, Raquel Derecho, Saina Gail Azul, Sagada and Sales Family, Mercy Clotario, Mr. and Mrs. Philip Credo and Family, Minerva Cuerdo. Petition, Lensay Lavilla, Erlinda Motok, Laverne Motok, Brilla Ray Bacani, Lady Lynn Motok, Eloisa Olia, Sofia Faye Azul, Alexa Angela Cantes. For healing and recovery of Dailin Contigno and Montalvo. Special intention, Mr. Andoy and Mrs. Arlene Mancera and family, Lensay Lavilla, Erlinda Motok, Laverne Motok, Brilla Ray Bacani, Lady Lynn Motok, Siringman sa kalag ni Mark Chan. Sa gabos ng mga kalag, dulot ni Salve Billen, Mary Jane Bo. Siringman po individual sponsors, Hasmin Cerdeño and family, Tita Colar and family, Salome Consuegra and family, Ruben Consuegra and family, Maria Cecilia Cerdeño, Lea Cerdeño and family, Janessa Claire Competente, Mr. and Mrs. Chimber Serafica and family, Mr. and Mrs. Elsa Competente, Mr. and Mrs. Aurelio Calzado and family, Jose Competente Jr. and family, Antonio Canata and family, Irene Binaraw, Mrs. Yolanda Cardano and family, Leonor Colina and family, Mr. and Mrs. Erwin Cortesa, Mrs. Junela Budigon, Mrs. Josel Budigon, Miss Jovi Budigon, Miss Stephanie Budigon, Anthony Cope, Binita Cope, Lito Bungalbal and family, Joan Culiao, Sonia Consuelo, Maria Janet Bola, Maayong Elementary School, Mary Grace Floranza, Salvacion Marasigan, Judith Consuegra, Susan Borlagdan, Geraldine Olivia, Maria Teresa Onsay, Josie Cerniches, Carmen Grace Cortesano, Army Serencio, Susan Contante, Sherlyn May Sirio, Melissa Cuya, Joem Piriña, Mr. and Mrs. Cristito Contante and family, Domingo Cope, Risalinda Peña and family, Mrs. Salvi Bonete and family, Florita Biquillo and family, Cleofin Cuanqui family, Daisy Consorte and family, Chona Trinidad, Maricel Coltivo, Sinaida Trinidad, Flora Nacor, Vilma Botin, Sara Cilendro, Risa Coderes, Abigail Convencido, Asuncion Colina, Matthew Lucena, Dumisan Cleofe and family, Mr. and Mrs. Edgar Cleofe and family, Sheila Moran. Salamat po.
Matindog po ang lubos. Ang puso ko nagumaw sa kagurangan, naugma sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Taan ka pa kumbaban, nahiling sa iyang uripon. Tuon ngunyan, panadan ako sa gabos na tao. Ang puso ko nagumaw sa kagurangan, naugma sa kuyang espiritu, sa kung tagapaglubo. Singeran ka na mga patinaki pati ng Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon mga tugang. Diyos maray na hapon man po. Mga tugang ako sa tuyong makasalan, tayo na magkarong ito magsilibrar kan mga banal na misteryo. Kitagabos, nagkukumpesal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibasin, sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa ido mga tugang na kupimibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak mo ng Diyos na makakamhan, asin pakapatawad sa itong makasalan, darog kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. O Diyos na nagpili kay Santa Mariang Berhen, ina kang paraligtas, nangungurog sa kapakumbaba na sing kadukaan. Warasan na mimibi kami na kami nagsusunod kayo sa mga parog, makotob din paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asibilog na maglaman sa imong kaligtasan. Wali kay Kristo kaguran niya mo sa imong aki, nakabong nabubuhay sinagahadi kasuro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po sa paghinanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Nahum. Hilnga sa mga bukid, naghihidali ang mga bitis ni nagdadarakan marhay na bareta, nagaharubay nin katuninungan. Magpinta kasi ka, ohoda, utubaan sa imong kapanugaan, hulita daina sagod paman, mabiyag sa imo ang maraot na tao. Bulanos na sa iyang napahamak, sa indang mga sanga. Herak man sa banwaan na madugo panunin kaputikan, nininabasan, daing untok an panamsam. Yaon dyan ang linagatikan pamakol, ang ribok nin mga ruweda, mga kabayo asin mga lunadan, na nagdadalagan ang silyag ni minasbad asin garod.
Ang tambak na mga gadan asin mga bangkay na nagkakasiringkugan, raramugon ta ka, susupugon ta ka, asin gigibuhon ta kang ngingisihan nin gabos. Ang gabos na makahiling sa imo, masiribog asin masarabi. Ang ninebe iyo biyo nang mapahama, sisay ang mahihirak pa sa iya, sayin ako mahanap nin marangas sa iya. Tataramo nin kaguranan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpo kan gabos. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtatao nin buhay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtatao nin buhay. Haranina an aldaw nin sa indang pagkarumpag, ang naandam na kagadanan, nagrarani sa inda. Hulitan kagurangnan, maghuhukom sa iyang banwaan, ang sa iyang mga surugoon, sa iyang mahihirakan, simbagpo. Ako ang nagtataong silot nin kagadanan asin nagtataong buhay. Pakasabuton mo na ako sana ang Diyos, dainin ibang Diyos kundi ako sana. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtataon nin buhay. Ako ang naglulugad, ako man ang nagpapaumay, simbagpo. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin ang nagtataong buhay. Papatarumon ko ang sakuyang espada, asin kakaptan ko ang sarayanin pana. Sa kabangisan, babaluson ko ang sakong mga kaiwal. Papabayadon ko ang mga nauungis ako, simbagpo. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin ang nagtataong buhay. Matingdog pang gabo sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kay Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, abot na sumunod sako, magsayo masa sa diri, pasanon na sa iyang krus asin sumunod sako, ulit ang bot magligtas kan sa iyang buhay, mawawara niya yan. Alagad na mawawara ni buhay, huli sako makakamtan niya yan. Anong pakinabang ng tao, makamtan may ang bilog na kinaban, kung mawara ang sayang buhay. Anong ikadakulot, tanganing mabawi ang buhay, hulit ang akin ng tao, kaya ba sa iyong mga angeles, madigdi sa kamurawain sa iyong ama, asin labang saro babalsan susog sa naginibo. Totoong sinasabi ko sa indo, nagkapira sa mga oyrigdi, dahil magagadan, sagoda din na mahiling ang akin ng tao, nagdadangadang siring sa hadi. Matugang maray na bareta ka sa tong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Mga tugang kung nakapagsimba po kamukan suhapon or at least nagbasa kang mga babasahon, marurumduman niya to na ang satuyang kagurangnan nagapot sa mga disipulos, si Isay ako para sa mga tao. Si Isay daan, sabi kan mga tao, kung si Isay ako. Asin ang panduwa niyang hapot, naka-address sa mga disipulos, para sa saido, si Isay ako. As nagsimbag si Pedro, ika ang Kristo, ang akin ng Diyos na buhay. At dahil simbag din, pinag-umaw ni Jesus si Pedro. Sabi niya ba kung tulang, ulaman, ang nagsabi ka sa imo, but sabihin na kuwali sa tao, ang pakasabot mo ngayon, kundi, ano, ang sakuyang Diyos, ang nag-reveal ka yan, nagpahayag ka yan sa imo. So Jesus praised Peter. Pero kanting istorya niya na nasabi niyang aking tao, referring to himself, papasakitan, magtitios, asing gagadanon sa cross, nagresayuma o kaya nagkontra si Pedro. Sabi niya, dayan, pwede mangyari sa imo.
Iumo pa siya ni Jesus, but this time, tigdagitan siya. Sabi niya, humali ka Satanas, sa imong pag-isip, bako sa tawo, o bako sa Diyos, kundi sa tawo. Nga tigsagwi siya. Because, masasabutan ta ni si Pedro, dahil ta maestro niya si Jesus, nagkikir siya, habo niya mag-agin yung pagtios. Pero, ang pagtios ni Jesus, asa yung pagkagadan sa krus, kabutan ning Diyos Ama. As in sa iyang kukuyugon. If you still remember also, 2 days ago ating, during the feast day of Transfiguration, kanakamati ning Gloria, nahilin sa pagbabago kang pandok. So tulong disipulos na kariba ni Jesus, naugmang maray, they were in bliss. Kaya sabi ni Pedro, kagurangnan, digdi na sa nakita, magibo ko ning tulong harong-harong, saro sa imo, saro kay Moises, saro kay Elias. Pero again, ang kagurangnan, dahil nagtugot na manatili sinaduman sa bulod. Kaya po nila magbaba, asin magpasiring sa Jerusalem. Asin maghahalat sa Jerusalem. Kagadanan. Duman siya dadakupon, pagpipios, gagadanon, duman sa krus. Ining Paschal Mystery tig-apod ta, parte ini kang mission kan sa tuyang kagurangnan. Asin ini man ang sa iyang pagirumdum sa mga gusto na magsunod sa iya. Kung gusto nila magsunod sa kuya, paasano nido ang krus. Mga tugang sampre ang image ta kang krus, pagtios. Habo ta, gusto tang dulagan. Magabat ang krus. Pero mga tugang, iyo ang dalan ning kagurangnan. Para mailigtas niya, so tawo, kaya po niyang i-embrace ang krus na iyan. Diyan niya idinusay ang sa iyang buhay. Asin kita man, na nagsusunod sa iya, ini man ang pangapudan. Pero mga tugang, pag may tigtataram kitang krus, may mga problema na bako man dahil sa kagurangnan. May mga problema kita, gabat sa buhay ta, na kita mismo may kagibuhan. Kung may kailangan ka, baka dahil ta nagpabaya kang sa diri mo. Kung lubog ka sa utang, baka kasi magastuson ka, maski beyond sa means mo. Di ka nakagraduate on time, baka nagbulakbul ka sa pagklase mo. Baka mamundo ka dahil taharabo ka mga kataraning mo sa imo. Baka kaya makuri ka man na neighbor, di ka totoo makisama. Baka pangit ang ugali mo. Bako yan tigmimin na krus. Na minsan kaya pag nagtitios kita, tigtataram ta ay kagustuhan ni kan Diyos. No. May mga kagabatan sa buhay ta na bako hali sa Diyos, sa diritang kabuutan. Kung ano ng krus na tigtataram, kagagurang na kay puwantang paasanon. Ini mga bagay-bagay na kay puwantang hampangon, maski dipisil, kung ini parte ka sa tuyang pagsusunod sa iya. Halimbawa, pwede na may madagit sa imo pag ika nagtaram kang totoo asin matanos. Ang iba sa tuya, di kita mataram, di kita mausip ta baka kita ang madagitan. Inawi, nagtutulit kita ng mga salang bagay. Pero pag dinindugan kita sa matanos sin tama, may matadagit sa tuya. Iyan ang krus na kay puntang hampangon bilang Kristiyano. May paninindugan, yaw sa katotoohan, sa katanosan, maski nga ang kapalit kay ini, dakol ang madadagit sa iya. Pwedeng pobre ka, dahil ang sa imong trabaho, sadit sa ng sweldo. Pero titiusan mo na pobre ka mo, basta dahil ka magibuning bagay na bawal, asin illegal. Di bali na sadit ang sweldo, pero di ako mahabas, di ako malamang. Iyan ang krus na hali sa Diyos. So, i-distinguish ta, anong klaseng krus ang pinapaasan ta? Krus na hali sa Diyos o krus na kagibuhan taman sana? Sabi sa tuyang ebanghelyo, ang nag-iingat ka sa iyang sadiri,
mawawara ang sa iyang buhay. Pero nawawaran buhay dahil sa ngaran kang Diyos, makakamtan niya yan. As in, naman baga sa tigpaggaramid mo sa tuya, ka nakaaging Domingo, tungkol duman sa mayaman na lalaki, nang nasa isip niya, puro sako. Makakan ako, mapaingalo ako, mainom ako. Puro iniisip sa diri, di pakiram sa iba, di pakiram sa kapwa. Kaya sabi kang kagurangnan, lulong, ngunyan man sa nang banggi magagadan ka, para sa pa mga pagrugaring mo. Iyon man tigtataram sa tuya, sa Ebanghelyo. Anong say makamtan mo ang buhay, no? Kung ini mawawara, o rather, makamtan mong gabos sa kinaban, alagad mawara ang sa imong buhay. Mga tugang lugod sa satuyang pagigibong ni Binaryo sa satuyang debosyon kay Maria, padagos kita na makaukod sa siya mga example, na si Maria, sa man tunay na disipulo ni Jesus. Maski duman sa mamitang kang krus, nagtatangis siya, nakukulugan siya, pero natili siya sa pamitisan kang krus. Dahil niya binayan siyang aki sa iyang pagtios. As inipin ang pangapunan sa tuyang mga Kristiyano, magpasang kang krus, as in magsunod sa kagurangnan. Amen. Papadagos po kita. Siring man po, isabay niya to ang sa misang ini ang pasalamat ni Onisimo Borjal and family, Angeline Borjal and family. Siring man for safe travels, Norian Brizuela. Fast recovery of Osias Bobier. Inuumaw ka, kagurangan, Diyos ning gabos na dinala. Unita sa sayo, pagkamatinao, nag-ako kami ni tinapay, na dinudulot isa imo, ungat ang daga, asin kang ibo kan mga kamot, in mga tao, inibag-ibig para sa Napainin buhay, agumawo ng Diyos sa Magpamibig ka mo mga tugang, tanganin sa ko, sa idong atang maako malagot kin Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod ning kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya, tuusin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pati ako ini mga atang ka sa imong debosyon, as sinuwara na sa kami nagururod mong kang gawin labi-labing pagkamot yan sa imong aki, mapapasog kang paraw di Santa Maria Birhen, sa pagkamot sa imo sin sa kapwa, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mila sa kagurangnan. Magpasalamat sa gurangnan sa tuyong Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat matanos na nakakaligtas na dahil na magpayag kami ng pagtubod sa imo na makangalas sa kasugang kabos na santos. As sinurog lang kayo sa pagramdam kay Santa Maria Birhen, magpadakula kami kang ugay mo sa bagayan niyang pag-umaw. Totoo darakulang bagay ginimo mo sa gabos na kapuruhan kandaga. As in pinadanim sa mga panahon, ang balagod ng pagkaherak, kanduungan mo sa imong surugon sa iya kapakumbabaan. As in taon mo sa iyang paraligtas ng tao, ang aking mo si Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ako ni mga angles nagsasabak ka sa imong kamahalan, naguma sa tubong mo sagkod paman, nagara kami na pagpupunan na makasanong sa inda sa mong mga tingog, sa gumani magkariba na nagsasabi. banal, banal, ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin
mo kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig sa ngaran kan kagurang na. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurang na ni kanagadang banal, buraboning gabos na kabanalan, kinimangatang namimibi kami pabanalakambon kan sa imong espiritu, tanim para sa mo, maging hawa kasin dugo, kan sa mong kagurang na ni Jesucristo. Siya na sorgaring nabuot, nagtuba sagkot sa pasyon, nagwasin tinapasin pagpasalamat, binaak ini, asin ito sa iyong mga disipulos na sabi, Magako kamugabo sa sin magkakangkay ni, tanan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niyo maningkali sigarar pagpasalamat sa imo, itinoso sa iyong mga disipulos na sabi, Magako kamugabo sa sinbaginong kay ni, taning kalas kang sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapubuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipag-ibunindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod, ang pagkaganan mo kagurangan, ipinapamaretang niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sangkot na kaya kami nagrurumdum kasi yung pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudula sa mugarangnan, kaning tinapay nin buhay, sin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kami nag-aar na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdam ako karang sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban. Tayo malabas mo sa pagkamuot, kaya baka sa mong Santo Papa, si Leo, asing ka sa mong namumutan ni Bispo si Joel, asing kang gabos na klero. Sirimang garamdamas yung pagkahera ka sa mong mga tugang, na nagturog sa paglamang kang pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Danak wasinda sila wanay kan sa mong lalawkon. Kaya kami gabos na may bibi kami, tayo kaya ba ni Santa Maria, berena na kang Diyos, kaya ba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nagito pa na kapagayagaya sa imo. Magkano gumaging karaskan, buni rin kasagkoran, mag-umawasin, magpumarawi si mong siring man, wali sakit mong si Jesucristo. Uli sa iya sin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduhan ka nakakaligtas na tugon na sa pinatod ken Diyos no nakagalian, nangangahas kitang magsabi.
magtatungan ka, hadean mo, mangyari ang mo sa daga, ninsinig sa langit, ang sangong kakanan sa arwana, pinalao mo sa muyang umiyak, asin patawanan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawan ka mo, ang mga nagkakasala sa muyan, asin harer kami pagdaraan sa suko, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kigurangnan, waras ang balon niya mo ang katinungan. Tentabang kasim pagkaherak, maginayin taling ka sa kasalan, asim balik ta sa gabos na kapurisawan. Banta kami nagahalat, kanbugmong paglaom, asim bulitong kasamong paraligtas na si Kristo. Unita sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring matan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katunan na minawalat ko sa indo, as akong katunan tinataw ko sa indo. Hari pagalingan sa mga kasalan, kundi pagtubod ka sa imong simbahan. Asin papagkani ko na sumapatunin, isun magkaburo niyog, susug sa imong kabutan. Ikan na nabuboy sa nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katong kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa sayamong espiritu. Pagpatinarong kita kang katunan ng Kristo. Pwede po. Na nagpaparakan mga kasalan, ang tinaban, mahirapan. Cordero ng Diyos, na nagpaparakan mga kasalan, ang tinaban. Cordero ng Diyos, na nagparakan mga kasalan, kampihan kami o kaguranggan, ikaton ilongan. Malul po. O yes, sa Jesus, ang kordero ka Diyos. O nagpapara ka makasalang kang kinaban, palalo na po sa pamanggig ng kordero. Kagurangnan, bago akong manigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatsyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay ng Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal na ikaw kami, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapaan at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa laman mapag. Mamibi kita. Kagurang nanawara sa imong simbahan, ang dalang kang ebanghelyo ng pinakusog kang bagsik kining sakramento, masigit na maglakaw sa gud makaabot sa bagong pagkamiting katinunungan na mamuraway ng pinapakinabangan sa gud pa man ni Virhen Maria sa imong pakumbabang surugoon. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, ex nostra salve, ad clamamus, exules mihi, ad te suspiramus, gementes et lentes, in lacrimarum valle, ea ego, advocata nostra, ilus tuos, misericordias oculos, ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, o plebes, o via, Virgo Maria. ora pro nobis sancte Dienetrix, Od dignibus amor promissionibus Christi, Aurimus, omnipotens petende Deus, co gloriosa Virginis Matres Maria corpus et animam, ut dignum fete habitaculum me pece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, dat caius commemoratione eleitamus, espia intercessione, absentibus males, et a morte pertile reveremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang kagulangnan mapasa indo. Sinso sa imong espiritu. Pakido ko mga payo sa pagkagaling bidisyon. Anam mo kay Virhen Maria, ang akang Diyos, nagtubos sa katawuhan, papagyaman niya kamukhan sa iyang mga balaog. Amen. Amen. Inako nindo ang katagtaw ng buhay, Liki Maria, magdanay ka mo sa iyong mamuto na pangataman. Amen. Napadigdi ka mo sa pag-uma sa kaaldawan ni Maria, mapanalugod ka mo kang kumang ka Espiritu, asigan mga balag sa silong iro ka na sagkod. Amen. Kasi bilis sa malagod ka mo, asist yung mga pamilya, ka Diyos na makakamhan, Anama, Aki, Pati, Espiritu Santo, Amen.
Amen. Lakaw ko mo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.